Presente simple. Estructura positivo. Sujeto más verbo. He, she, it le añades una S o si no en infinitivo. Negativo. Sujeto más don't, doesn't más verbo infinitivo. Interrogación. Pregunta. Do o does más sujeto más verbo infinitivo. Acción frecuente, hábitos o rutinas, palabras claves. Always, often, every day, night, sometimes. Presente continuo. Positivo. Sujeto más are o is más verbo ing. Negativo. Sujeto más aren't o isn't más verbo y más ing. Pregunta. Are o is más sujeto más verbo en ing. Acción. Planes para un futuro o en el momento. Ahora mismo, this Monday, in a future, at the moment. Past simple. Positivo. Verbo más segunda columna o ed. Negativo. Didn't más infinitivo. Pregunta. Did más sujeto más infinitivo. Past continuos. Positivo. El uso del past simple es una acción en el pasado. Past continuos. Más positivo. Sujeto más was o were más verbo y en ing. Negativo. Sujeto más wasn't o weren't más verbo en ing. Pregunta. Was, were más sujeto más ing. Uso. Una acción que se junta con otra en el pasado. Presente perfecto simple. Positivo. Sujeto más have o has más tercera columna, verbo en tercera columna o ed. Negativo. Sujeto más haven't o hasn't más verbo en tercera columna o ed. Interrogativo. Have o has más sujeto más tercera columna o ed. Uso. Una acción que empezó en el pasado y acaba recientemente. Past perfect simple. Positivo. Sujeto más had más verbo ed o tercera columna. Negativo. Sujeto más hadn't más verbo nd o tercera columna. Interrogativo. Had más sujeto más verbo en tercera columna o ed. Acción. Hablando de un pasado muy pasado. Futuro simple. Positivo. Sujeto más while más infinitivo. Negativo. Sujeto más won't más infinitivo. Pregunta. Will más sujeto más infinitivo. Uso. Predecir un evento futuro o una decisión espontánea. Be going to más sujeto, positivo, sujeto más be más going to más verbo en infinitivo. Negativo. Sujeto más be más no más not más going to más verbo en infinitivo. Interrogativo. Are o is más be más sujeto más going to más verbo en infinitivo. Uso. Planes futuros o intenciones. Palabras clave. Tomorrow, this evening, in an hour, at no sé qué o'clock. Later, next week. Futuro continuo. Positivo. Sujeto más will más be
más verbo en ing. Negativo. Sujeto más won't más be más verbo en ing. Interrogativo. Will más sujeto más be más verbo en ing. Uso. Momentos específicos en un futuro o momentos interrumpidos en un futuro. On, palabras clave. On, no sé qué. In the next decade. At this time tomorrow. Futuro perfecto simple. Positivo. Sujeto más will más have más verbo en tercera columna o ed. Negativo. Sujeto más want más have más tercera columna, verbo en tercera columna o verbo en ed. Interrogativo. Will más sujeto más have más verbo en tercera columna o ed. Uso. Sucede antes de un momento específico. Palabras clave. By this time, by then, by Julie, by. Los modales perfectos. Modales perfectos. Could have. Couldn't have. May, might have. Must have. Should, ought to have. Shouldn't have. Would have. Could have indica que se pudo haber hecho algo en el pasado, pero que finalmente no se hizo. Couldn't have expresa la certeza de que algo no pudo haber ocurrido. May o might have se usan para hacer una suposición de un hecho pasado. Must have expresa una conclusión lógica de un hecho pasado. Should, ought to have, con ambos podemos tanto quejarnos de lo que ocurrió como lamentarnos de que no se haya cumplido lo que esperábamos. Shouldn't have expresa nuestra opinión crítica sobre un hecho pasado, indicando que no debería haber ocurrido. Would have indica que se quiso haber hecho algo en el pasado, pero que no se pudo por factores externos. Los modales. Can, habilidad, para pregunta, posibilidad. Be able to, habilidad, posibilidad. Can't, inhabilidad, prohibición, deducción. Could, una habilidad pasada. O sea, can, can't y could son como lo mismo, pero en pasado los can't, could y eso. Could es en pasado. Polite request, polite suggestion, possibility. May o might, posibilidad. May, una pregunta, para hacer preguntas o permiso. Should, ought to, advertir, o sea, como una orden, una opinión. Need to, necesidad, obligación. Have to, necesidad, obligación. Must, obligación, una extraña necesidad. O que lo cree, una verdad que cree. Mustn't, prohibición. Don't have to, una obligación, una necesidad. Needn't, una obligación, una necesidad. Y would, una pregunta formal, una oferta. Causativa, positivo. Sujeto más had, have o has, más her, his, them, object, más tercera columna o verbo en ed. Uso, hablar de algo que otra persona hace para nosotros. La pasiva, presente simple, is, are, más verbo en tercera columna o ed. Past simple, was, were, más verbo en tercera columna o ed. Futuro, will be, más verbo en tercera columna o ed. Ejemplo, presente simple. They play the piano every day. Ahora cambiado a pasiva. The piano is played every day by them. O the piano was played, no. They played the piano every day. The piano was played every day by them. Y eso.